ubotshwe ngentambo la emqaleni, ubotshelwe la ezandleni ngentambo, ubotshelwe ngentambo la ezinyaweni. Amapolisa aseMpuma Koloni athi abamba abarhanelwa abathathu ngesiganeko sokubethwa kubulawa inkwenkwana eneminyaka eli-17 kwilali yakwaSijula eTsomo. Afake isicelo sebheyili amadoda amabini ngokuphathelene nokubulawa kwabantu abane ekhaya elitsha kule nyanga iphelileyo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje yantaba indodwa ntamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Sithanda ukulumkisa abanentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlethwe kweli nqaku lilandelayo. Uxhelekile emphefumlweni umama wenkwenkwana ene-17 iminyaka ubudala waseSijula eTsomo eMpuma Koloni emva kokubulawa konyana wakhe liqhuba labantu emva kokutyholwa ngobusela. Izityholo zihambisa zithi uMasibulele Nqoleko webe utywala mzini uthile kule lali ze wayothathwa ngesithuthi somninizi lowo wabethwe ekrwitshwe ngocingo emqaleni, iingalo neenyawo zibotshwe ngentambo. Kamva wabizwa umama wale nkwenkwana kuba aze kuyithatha ziyasweleka ukufika nje kwabo ekhayeni. Amapolisa abamba abarhanelwa abathathu ngesisele eGuntsiki Noyiya uzanengxelo. Ngokwinkcaza yalowo bekhona ngethuba uMasibulele eze kuthathwa ngesithuthi waya kubethelwa mzini uthile ekutyholwa ukuba webe kuwo. Phofu nesazisi sikamama wakhe sihlala kwakuloo mzi kuba kubolekiswa nangemali ezalayo. Unobalisa utyhola ngelithi akukho bani ubengasifikiseli ngakuphetheyo kule nkwenkwana. Ubotshwe ngentambo la emqaleni, ubotshelwe la ezandleni ngentambo, ubotshelwe ngentambo la ezinyaweni, ukhulekiwe nje. Usebethiwe, ubethiwe kakhulu, ubomvu, uxebuke nokuxebuka la emqolo. Ubethiwe kangoba ilihlo elinye livalekile, lidumbile nomzimba lo sowudumbile, umzimba wakhe sowuphephe, ubethiwe. Kuthiwa akathethe. Athi yena ayithetha anti. Ndithi ke mna hayi andazi uba ndizathetha ntoni because utywala ndilibonanga. Umama wabantwana abathathu uthi intlupheko ebonakala nakubume bekhaya yamongamela emva kokushiywa ngumyeni wakhe ngo-2013. Ndiye ndihlakule emizini ngexesha lokuhlakula. Ndiphakathi nonyaka ndiye ndenze iijobhu zohlamba iwashing ukwenza notyabeka emizini. Into ibingasiphathi kakuhle ke ngokuba silale singatyanga sibe siphinda vuka kusasa siye esikolweni. Kwixa lingaphambili le nkwenkwana ikhe yaluma indlebe umakhelwane ngezizathu ezibangela ukuba iqalise bumini uba neminwe emide. Ndathi xa ndimhlalisa phantsi mntanam ubela ntoni ndiza kuzama. Uthi Dapsi mos xa indibiza. Wathi Dapsi ngamanye amaxesha mna esikolweni ndikhe ndigezelwe ngabanye abantwana. Caba ukhona ke nomnye umntana esikolweni wayekhe waxabana wambiza ngevukuvuku lo mntana lowo. Benazo ke isheti ke ezikrazukileyo kodwa ezinxiba bheka esikolweni enejezi ezikrazukileyo. Wathi xelela wathi hayi ndayiba kona le mali le kuthiwa ndayiba kulo mzi. Wathi ndabhatala i-school fees mendishota mendisonqena uba ndiphinde kusithiwe andizupasa ndizunikwa iripoti yami yoba ndipasile ndibonisa umama. Wabhatala i-school fees uthi wazithengela izihlangu zesikolo. Abatyholwa abathathu abaneminyaka phakathi ko-35 no-65 ubudala baye babanjwa ngecawe umhla we-30 kuJuni eTsomo. Oku kulandela emva kokuba inkwenkwana eneminyaka eyi-17 iye yabethwa yabulawa ngabahlali kwaSijula ngaphandle kwaseTsomo ngecawe malunga nentsimbi ka-3 ekuseni. Le nkwenkwana ibethwe yabulawa emva kokuba ityholwa ngokuqhekeza. Uye wasweleka ngenxa ye-injuries ebenazo. Aba batyholwa bavele enkundleni zamatyala eTsomo izolo kwaye baseluvalelweni. Umzimba kaMasibulele obhonte-bhonte kukubethwa usalele kwiziko eligcina imizimba engasekhoyo likarhulumente. Yaye umama wakhe akakazi ukuba uzamngcwaba nini ngantoni nanjengoko engathathi ntweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaSijula.
Bafake isicelo sebheyili namhlanje abarhanelwa kwityala lokubulawa kwabantu abane kuquka nabantwana abathathu zelashiya abantu abali-11 bengqelekrekile ekhaya elitsha eKapa. Athule noneminyaka engama-27 nogxa wakhe uSithisa Masiko noneminyaka engama-30 bathi bamsulwa njengoko babengekho kule lokishi yasekhaya elitsha ngethuba kusehla esi siganeko. Ngomgqibelo umhla wesi-8 kaJuni, uluntu lase-Site C ekhaya elitsha lushiyeke lubambe ongezantsi emva kokuba amadoda amabini adubula ngokungenalusini kwindawo yokucheba inwele asuba ubomi babantu abane, abantwana abathathu, omncinane uEnzokuhle oneminyaka 4 ubudala kunye nomntu omdala omnye. Bashiya abali-11 bonzakele. Bobabini uAthule Mtsha kunye noSithisa Masiko bayaphika ngelithi abanxulumenanga nolu lwaphulo-mthetho. Umtsha uqhelekile enkundleni yamatyala nanjengoko enembali yolwaphulo-mthetho eteketeke susela ekuxhulweni kweemoto ukuya ekubeni neemoto ezibiweyo phakathi kwezinye, kwaye uMtsha noMasiko babanga ukuba bebeqala ukubonana ngomgqibelo wesiganeko nanjengoko bezifumana becalanye edokisini. They were in the same motor vehicle. It was just in the wrong place at the wrong time. They don't even necessarily know each other in such a... They're not friends. We've attached proof of payments where it shows that he went to go purchase ice cream for his girlfriend. We attached the chats between the two of them. And we also intend on attaching an alibi affidavit by the girlfriend to show that at the time of the offense, he was not even in this district. He was in Brackenfell, in fact. Noxa kunjalo, umbuso unembono eyahlukileyo nanjengoko berhanela ukuba uMtsha noMasiko banokuba bayayanyaniswa kwiziganeko zokubulala abantu kabini ngosuku olunye ekhaya elitsha. Okwangoku bajongene namatyala amane okubulala, amabini okufunyanwa nemipu nembumbulu ngaphandle kwempepha, elokuphanga besebenzisa imeko ezimanyumnyezi kunye nali-11 ukuzama ukubulala. So the witness was able to identify both of them as the shooters who were present at the scene and had firearms. We also believe that if they are released on bail, we jeopardize the justice system as well as the bail system. Abahlali abaxhalabileyo, usapho kunye nezihlobo bebegcwele inkundla ngethemba lokufumana impendulo. What the community wants at this stage, we want justice. Isicelo sebheyile simisiwe de kube ngumhla we-10 kaJulayi. Isithethi seHawks eMpuma Koloni sinqinile kubanga lemva kwemini ngokwenene abantu abaxhwile uGqirha Bongani Ngqini waseGqeberha eMpuma Koloni bafune isixa semali phambi kokuba bamkhulule. uGqirha Bongani Ngqini uxhwilwe kwindawo asebenzela kuyo kwisitalato eSalamtu kwaZakhele izolo. Tolokhecha kwiphondo laseMpuma Koloni ngangqina okokuba ngenene izolo ngomhla wokuqala kuJulayi ka-2024 ngomkhono phambi kwentsimbi yesithathu emva kwemini. Ithoba elichazwe njengogqirha kwindawo yalo yentsebenzo ekwaZakhele Gqeberha liqweqwediswe ngamadoda amane angazwayo ekubikwa ukuba ambonzeleke kwindawo yayo yokusebenza ze amqweqwedisa amkhwelisa kwisithuthi sakhe amthatha amsa kwindawo engazwayo. Elo zidiza ukuba abarhanelwa badibande isixa semali esibizwa njenge-ransom ukuze akhululwe kwixhoba eli. Silibutho loKhetsha ke siyawuphanda lo mbandela, sicela nawuphi na umntu onalo ulwazi ancedisane nophando lwethu. Usihlalo webhunga lesigqeba esiphezulu kwiqela le-DA unkosikazi Helen Zille utyhole i-ANC ngokungahloniphi amanani eziphumo zonyulo. La maqela amabini ayatshitshisana ngokwabiwa kwezikhundla kwiphondo laseGauteng, nto leyo ebangele ulibaziseko lokubhengezwa kwekhabhinethi yephondo. Kulubaphathiswa yaseGauteng uMnumzana Panyaza Lesufu sirhoxisile kwakho isibhengezo sekhabhinethi yakhe izolo. Now today in the discussions it was very useful because the ANC conceded that they had intended to allocate 3 cabinet seats to the DA and keep 7 plus the Premier, that is 8, for themselves. Now clearly that would be a violation of the proportionality clause. It would not in any way be proportional, not even wildly. It would not reflect the will of the voters, and it would not reflect inclusiveness. So it was completely out of kilter with clause 16 of the statement of intent.
Akhonjwe isango amalunga amabini MK Party kwincwadi etyikitywe ngumongameli walo mbutho umnumzana Jacob Zuma, uArthur Zwane ebengusosiba jikelele noDanisa Zulu ebengunondyebo jikelele bakhiqiwe kwezi zikhundla zekwafakwa uSifiso Maseko noMenzi Magubane. Kubonakala kunentanda ke kumbutho eMK Party njengoko ngo-April kwakugxothwe amalunga amahlanu quka kuwo umsunguli wawo uJabulani Khumalo olahlwe inkundla mvanje kwilingelo lokuzama ukubuyiselwa kwisikhundla songongamela lombutho. Bangaphezu kwekhulu abasebenzi abatyhola inkampani Maxsteel Harvey Roofing ngokubagxotha ngokungekho semthethweni okukuzemva kokuba abasebenzi bezibandakanye noqhankqalazo kunyaka ophelileyo bakwathi imanyano yabasebenzi iNational Union of Metal Workers isilele ukungenelela kulomba. Sele kudlule unyaka ngoku oko abasebenzi bakwa Maxsteel Harvey Roofing eBrakpan bagqibela ukuya emsebenzini. Aba basebenzi babamba uqhankqalazo kulonyaka ophelileyo emva kokuhlengahlengiswa kweeyure zabo ngenxa kacimicimi wombane. Le kampani yagxotha abasebenzi abali-1,700 ngelithi abasebenzi bazibandakanya kuqhankqalazo olungekho semthethweni. In 2022 September, the company started with cutting hours for workers due to load shedding. So at that time, because there was overtime that the workers were working, they didn't see much of an impact. But when the company closed off the overtime, the workers started negotiating with the company that, can you please maybe let us work on Saturdays when the electricity is there so that we can cover up those lost hours. So the company refused for the workers to work on Saturdays. They said no, they cannot work on Saturdays. Bakwagxeka nemanyano enomsa ngokusilela ukubanceda kwizikhalo zabo. The union has been going up and forth trying to assist, but we feel like the union has let the workers down because the case as we speak it's under condonation because the union let the case to expire for over 3 months. Ukanti isithethi senomsa khange sifumaneke ukuphefumla kulomba. Inkampani uMaxsteel Harvey Roofing uthi lomba uphambi kwenkundla ejongene nemiba yezabasebenzi kwaye bayakunika ulwazi oluthe vetshe kuphela xa lomba uqukunjelwe. Umbutho eYouthquake ojongene nabantu abatsha utyelela izikolo zamabanga aphakamileyo minyaka le kwiphondo leMpuma Koloni nalapho ufika uxhobisa abafundi bebanga le-10 kulo nyaka ngabafundi abayi-2,000 abafumene uncedo kulo mbutho mayelana neendlela zokufaka izicelo zemfundo kwiidyunivesithi zeli loMzantsi Afrika. Umbutho wabantu abatsha ozimeleyo iYouthquake uncedisa abafundi bebanga le-10 kwizithili ezahlukeneyo zephondo leMpuma Koloni. Lo mbutho wabantu abatsha qho ngenyanga kaJuni utyelela amaziko ezikolo apho abafundi bebanga le-10 bangongelana khona ukuze babancedise ukukhetha amakhondo abanokuwalandela xa befika kumaziko emfundo ephakamileyo. Sisebenzisana nabantu abatsha ubaqinisekisa nokuthi sibakhuthaze into yobana amaphupho abo bayakwazi ukuthi bawafezekise xa ethe basebenzisana imfundo nabantu ababancedayo kwindawo abakuzo ukwenzela into yobana babe ngabantu bafuna uba ngabo. Bakwafundisa nendlela yokuziphatha xa befika kwiidyunivesithi bafika babaxhobise ngobomi abazokujongana nabo kumaziko emfundo. Inkokheli yalo mbutho ithi bakwenza oku kuba bebona ukunqongophala kolwazi ezilalini. Saqaphela into yobana izikolo ezisezilalini nezikude ezidolophini fumaniseka into yobana azinazo izixhobo ezaneleyo ukuthi zikwazi ukuthi zikhuthaze abafundi nabafundi bakwazi ubana babe nale information bayidingayo ukwenzela into yobana bafikelele kwamaziko emfundo higher education institutions noba zii-TVET njalo njalo. So zafumaniseka into yobana ikhona into efuneka siyenzile xa uqaphela ke la area yaseAlfred Nzo particularly eWest eMantatiyele uqaphela into yobana akukho maziko emfundo amaninzi nabantu abazi-young professionals abafikeleli lula. Abafundi bathi baziva bechulumancile lulwazi abalufumene kulo mbutho. Main thing that I learned ukuba enyamezeleni kukhona umvuzo and xa ufunda uzawuvuna akho umuntu ovunayo engatyalanga. Izoba ndima uqala ukuya evasithi ekhaya so iYouthquake imkhuthazile kakhulu ndizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi abazali babe proud nami. Lo mbutho kulonyaka ufumene inkxaso kusitha nakwidyunivesithi Nelson Mandela
Izithili ezixhamla minyaka le kule nkqubo ziquka iAlfred Nzo kwaye kulo nyaka zizikolo ezingama-29 ezithe zatyelelwa ngumbutho we-Youthquake. Asiphose amehlo kwimozulu lesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathu ukhathwa inzawukazi entle yamazangwa edeskeni yendaba. Ndiyakubulisa kakhulu ke bukeli wam ekhaya ndikwamkela kakhulu nam kwelam bethuna iqonga lemozulu mna ngegama ndikuthabile Makhaphela umamthembu nantsi bethuna imozulu. Xa sivula kaloku bukeli ekhaya siyaphawula ngokubanzi kaloku iziganeko zakutsha nje kuMzantsi Afrika kuba siyabona noko imeko phaya yancomeka futhi intle phaya ephondweni laseRhawuteng phaya ngomso indawo esiphaa kumazantsi weli phondo umzekelo bukeli phaya ekhaya beyalenyelekhe phaya neziphaluka bevuka ixesha lasekuseni ke ngo-7 degrees opholeka amandi baqhube nosuku lwabo futhi bayisonga kamnandi laa mini yabo ngala 21 degrees ohlaba umhlaba. Amaqondo wakho ke mbukeli wam aphansi naphezulu sivule phaya ephondweni lethu lapha kaloku eMpuma Koloni ngomso kwindawo ezikumbindi kweli phondo njengapha kaloku eKalado phaya ekuseni kube bubanda mbukeli ophaa ngala 9 degrees kodwa bukeli guququla imozulu futhi ngamafu kuphole ngokuhlwa. Kanti imozulu phaya eFree State ngomso kwindawo ezikumazantsi weli phondo phaya eBloemfontein nazo zonke zangezi kufuphi phaya kuyabanda ekuseni bevuka ngo-5 degrees base bayisonge kamandi imini ngelanga kamandi futhi ipholile ngo-21 degrees. Kanti phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso koWorcester kwasekuseni phole kakuhle noko kodwa amafu abikho kakhulu futhi ngala 10 degrees nemvula zikhona ngela 10 likhatshwa sisithandathu. Nansi mbukelo wami imozulu phaya ephondweni lwaseNorthern Cape ngomso kokho Alvinia phaya eseni kuyabanda kakhulu phaya ngaso kaloku sasibini futhi bukele kuqhubeka kakhulu futhi qabaqaba nje kamafu ngela 10 likhatshwa sisithathu kuyabanda ediyara ekuseni ngo-5. Nansi kaloku imozulu phaya ephondweni lwaseNorthwest ngomso kuyabanda ekuseni ngo-8 degrees eMoruleng phaya noko kubukela itshintshe lamini phaya icwenge xa beyisonga ngama-20 nje abakhatshwe sesasihlanu ePlumhof kuyabanda ngo-8. Nansi kaloku imozulu bukelo wam apha ekhaya silapha thina eRhawutini phaya kaloku ooSprings umzekelo phaya neziphaluka phaya bayavuswa ekuseni yingqele phaya ka-5 degrees kodwa bayisonge kamandi minyabo noko ngelanga ngama-20 nje kuphela yonke emva kwemini. Kanti sinyuke apha eMzantsi Afrika siqophele phaa ngokubanzi elaa phondo lethu lapha kaloku eLimpopo ngomso koophalaburo phaya ekuseni lihlabele kamandi ilanga phaya ngala 10 degrees bayisonge ngelanga kwakhona futhi imozulu yabo phaya ngo-29 degrees. Kanti phaya ephondweni mbukeli laseMpumalanga ngomso kosithanda thina kubanda kakhulu phaya kakhulu ngo-1 phaya kanti imini yabo ibentle kakhulu ke xa beyisonga imini ngo-22 degrees phaya ke Ermelo ekuseni bavuka ngesithandathu. Xa sivala mbukeli sisonga imozulu phaa ngephondo lokugqibela kuphaya kaloku KwaZulu Natal njengapha kaloku Richards Bay kwimpuma yeli phondo phaya ekuseni kuyabanda phaya ngala 3 degrees bayisonge ngamafu imini yabo ngo-25 degrees. Bukelo wam ekhaya phela apha kaloku imozulu mnungoza ndikuthanda kangaka xesha elimyawuli. Kanti isebe lezamandla libhengezile kuba ixabiso lamafutha liza kwehla ezinzulwini zobusuku bangolwesithathu. Ipetrol u-93 uza kwehla nge-1.05 cents ilitha ze u-95 ahle nge-99 cents ilitha. Kamnandi mawethu.